Ʋevi le te nu he ewɔ nuku be nye kple ʋevi mi do go le gbedzi la sɛtia me do ʋegba wu be mi ŋti. Mi va ɖo aƒa vɔ ne la vidzi be na tɔgbi Charlie o efofo li ne ya be tɔgbi Charlie akplɔ ma da nɔvia ʋevie wo nye le gbedzi la sɛti wo ɖe ŋkɔ nɛ be na kɔnfɔnɔtsia. Miabe nukpɔlawo miawo zɔ va Eʋenyigba TV. Nui ŋue me woe zɔ dom na mi ɖoe nye Eʋenyigba TV Entertainment Show yi nye wɔna vevi aɖe yi ke gbɔna edzi va ge dzoɖa sia dzoɖa ne wònye be eƒo ɣetrɔ gadre yi ɖe ganyi. Ke enya mee le kuɖɔ ɖo ge na wɔna vevi ma ŋkɔ yi me tɔ ne nye MOZATO. Nuyiwo wɔna lɔlɔ ge ɖe eme nye modzakatsaɖinyawo, lee míawɔ woayi ɖe ŋgɔa ye ŋue mí ŋku lé ge ɖo. Nenema kee wɔna bubuwo vovovo, kɔmediwo wɔwoe gbɔna edzi yi ge dzoɖa sia dzoɖa ne ƒo gadre yi ɖe ganyi. Akpe na mi mí. Eʋeviwo nado ʋegbe ʋegba ne ganye ŋukpe na mi woaƒe nye aƒe. Meɖe metsɔ mia si fia wo de gbe ɖe gbe ɖe o. Atikpo menɔ tɔ mezɔ lo nɔviye nyateƒe ye. Dzani dzani tae koklo bɔbɔ hafi yi akpo me. Eʋevi di via netsɔ ʋe ŋkɔ nɛ. Nukɔ nye nye kɔmivi dɔme ve nu nye ŋkɔ ɖi fia menye ʋevi le te nu. He, ewɔ nuku be nye kple ʋevi mi do go le gbedzi la sɛtia me do ʋegba wu be mi ŋti. Míeva ɖo aƒa vɔ ne la vidzi be na tɔgbi Charlie o efofo li ne ya be tɔgbi Charlie akplɔ ma da nɔvia ʋevie wònye le gbedzi la sɛti wo ɖe ŋkɔ nɛ be na kɔnfɔnɔtsia. Míabe nukpɔlawo miawo zɔ va Eʋenyigba TV. Nui ŋue me woe zɔ dom na mi ɖoe nye Eʋenyigba TV Entertainment Show yi nye wɔna vevi aɖe yi ke gbɔna edzi va ge dzoɖa sia dzoɖa ne wònye be eƒo ɣetrɔ gadre yi ɖe ganyi. Ke enya mee le kuɖɔ ɖo ge na wɔna vevi ma ŋkɔ yi me tɔ ne nye MOZATO. Nuyiwo wɔna lɔlɔ ge ɖe eme nye modzakatsaɖinyawo, lee míawɔ woayi ɖe ŋgɔa ye ŋue mí ŋku lé ge ɖo. Nenema kee wɔna bubuwo vovovo, kɔmediwo wɔwoe gbɔna edzi. Eʋeviwo nado ʋegbe ʋegba ne ganye ŋukpe na mi woaƒe nye aƒe. Meɖe metsɔ mia si fia wo de gbe ɖe gbe ɖe o. Atikpo menɔ tɔ mezɔ lo nɔviye nyateƒe ye. Dzani dzani tae koklo bɔbɔ hafi yi akpo me. Eʋevi di via netsɔ ʋe ŋkɔ nɛ. Nukɔ nye nye kɔmivi dɔme ve nu nye ŋkɔ ɖi fia menye ʋevi le te nu. He, ewɔ nuku be nye kple ʋevi mi do go le gbedzi la sɛtia me do ʋegba wu be mi ŋti. Míeva ɖo aƒa vɔ ne la vidzi be na tɔgbi Charlie o efofo li ne ya be tɔgbi Charlie akplɔ ma da nɔvia ʋevie wònye le gbedzi la sɛti wo ɖe ŋkɔ nɛ be na kɔnfɔnɔtsia. Míabe nukpɔlawo miawo zɔ va Eʋenyigba TV. Nui ŋue me woe zɔ dom na mi ɖoe nye. Míabe nukpɔlawo miawo zɔ va Eʋenyigba TV Entertainment Show dzi ale be gbeɖeɖia meda nɔ megbe ya ye dzona eye miate miabe dzoɖa sia dzoɖa gɔ̃ hã ye mia nɔvi kple mia xɔlɔ̃ MOZATO ye mexɔna miabe televisionwo dzi. Meka ɖe edzi be gaƒoƒo ya ma, teƒe sia teƒe ye mielea, miele ɖekawɔwɔ me kplem etsĩa ka kple Eʋenyigba TV be yewoaganɔ anyi kplem le míaƒe wɔna tɔxɛ ya dzi. Ke akpe ko mada na mi. Medo gbe na mi le xexea me ƒe dzogbenawo katã dzi, akpa sia akpa yi ke mienya le hexɔ anyi nɔ ɖe miaƒe television ŋu fia be yewoakplɔm ɖɔɖɔɖɔ to Eʋenyigba TV Entertainment Show wɔna ya mea. Meda akpe na mi katã hedo gbe tɔxɛ na mi. Amewo nye kpɔm le Togo, Benin, amewo nye kpɔm le eƒugodo, Míaƒe Ashantiwo gbɔ ege kple golodowo me katã. Medo gbe na mi vevietɔ afi yiwoe míeɖo na mía degbea ʋegbe le. Ale miatɔ minya be ʋenyigba TV-a ye mefana le ʋegbea ŋu o. Le susu ma tae eye míewɔna wɔgawo be Midze agbagba ne miawɔe le mia degbea me, miawɔe le ʋegbea me yi. Ko meka ɖe edzi be mia amewo ʋegbea dona dzidzɔ na alo miexɔe de eme be mía ŋutɔwo mía degbe wònye. Mímalɔ̃ nu gbɔ o. Míawo hã míana ne dzɔ ɖe ne míanya be ʋegbe aɖe li woyɔna be ʋegbea. Nenye be miawo katã hã mikpe ta kpli fifi laa yi be yewoanɔ wɔnaa me kple. Ke ɣemaɣi ƒe dzesi gbãtɔ ye le wɔnaa kpɔ ge. Wɔna ƒe taɖodzinu nye be le míaƒe ʋe mea, nunanawo le mía si zã. Ame aɖewo nye ʋuƒolawo, ame aɖewo nye fefewɔlawo, ame aɖewo hã wonye hadzilawo. Le susu ma tae Eʋenyigba TV eɖola kple etakpɔlawo Wonɔ anyi heli tatam be, Hum! Ne wòanye be míana nɔ ɖeka ɖe, mímadi ɣeyiɣi ada ɖe anyi ne míatsɔ nɔ kpekpem ɖe mía nɔviwo ke nye dzɔdzɔmenunana mawo le wo sia, míatsɔ nɔ kpekpem ɖe wo ŋue ale be ŋkekea va dze tso ɖa dzi eyi ke nye gbeaɖewo gbe. Ke Mia ŋutɔ mia nɔvi kple mia xɔlɔ̃, mia ame aɖewo mianya dzesi, mianya se ŋkɔnye kpɔ Monsanto ye wotsɔ da ɖe wɔna vevi ya dzi be ma manɔ kplɔ ɖom na wɔna. Ko míedze egɔme ɣleti aɖewo nye ya va yi. Ta ne egbe nye zi gbãtɔ wò hã nye kpɔma, ke dze agbagba nàte ɖe gli ŋu teƒe aɖe. Nàwɔe wòanye wò wɔna vevi eye ke ne míedze egɔme kɔa, ne màgaɖee aƒu o. Akpe. Ke enya vevi yi ke ga le asinye magblɔ na dua dza nye be, esi wòle ɖeka, nye ŋutɔ menya kaɖi kple tɔwo zãmee míele nu vovovowo wɔ ɖe eme. Ta ne wònye be wò hã alɔnuɖoɖo ɖe le asiwò dzi be yeƒe wɔna nenɔ wɔwɔm la, mɔɖeɖe li be nàte ŋu aɖo alɔ wɔna vevia. Nenye be taflatse netsɔ wò ga vɛ tsɔ va ƒo ɖe emea, ye ko vlo zu ke awɔ. Ɖomahi wò hã adzɔnu aɖe le asiwò. Ɖomahi wò hã le dɔwɔƒe aɖe ŋu alo le dɔ aɖe wɔm eyi ke hiã be woado bobloe aha alo wò fiɔse aɖe le teƒe aɖe dzi be woado bobloe ame aɖe nanya be wò fiɔse le ya leke le teƒe aɖe ka, wò hã nàte ŋu ava ne wònye be nèdo alɔ alo nèda megbe na wɔna vevia, míawo hã míanɔ boblo dom wò dɔwɔƒea na wò. Ale be wò hã wò business-a wòatsi ɖe edzi. Ekpɔ ale wòle alɔ ɖe klɔna alɔ ɖe. Aha ne mia klɔ ɖusi kɔa, ɖusi hã klɔ mia. Míaƒe policy ma. Ta meɖe kuku sia kuku ne wònye be adzɔnu aɖe le asiwò, dɔwɔƒe aɖe li le asiwò ye nèdi be woado bobloe na yea, va ne nàva kpɔ míaƒe dɔmegã alo nɔmba yi ne le screen-a dzi dzedzema, nàyɔ nɔmba ma. O wɔna vevia edzɔ dzi nam hã nye nye mɔkpɔkpɔ be ne ɖe wòanyo ɖe woƒe woƒe tatɔwo mekpena ɖe wo nɔewo ŋua, nɔ gbe dom ɖa be wɔna ɖe ɖeka nenɔ anyi woatsɔ nɔ kpekpem ɖe mía nɔviwo ŋu hafi dzɔgbenyuitɔ dze to kɔa. Aha. Na ade wɔ ewɔwɔ me, nàkpe ɖe mía ŋu, míawo hã míakpe ɖe ŋuwò. Yo, ke egbetɔa, abe ale míaƒe wɔna ƒe taɖodzinu nye be mía nɔvi up-and-coming artistwo, woƒe up-and-coming artist nye ame kawo? Ame yiwo ke taflatse wonye hadziviwo, mía nɔvi hadzilawo, ale míedzea gɔme, míaƒe ʋudzadotɔwo hã, emɔwɔlawo nye hã, ale míedzea gɔme. Ame yiwo nye gɔmedzelawo ye míeyɔna be up and coming artist. Woawoe fifia ko wodze gɔme gbɔnae nye ma. Wozu koko, koko Wofe fɛ̃ yi ne mie ɖe kokotsia te. Mímate ŋu atsi afɔ ɖe wo dzi o elabena woawoe nye kokogblea ƒe tsɔme. Woawoe nye kokogblea ƒe tsɔme. Ta ne melé bebe na koko fɛ̃ yiwo ne le atsia te oa, ne míetsɔe be o, mía amewo tse ɖe dzia, míegbe ŋgbawo, míegbe ŋgawɔm o ta mímalé bebe ne gɔmetɔwoa, etsɔ megbea kokogblea tsɔtsrɔ̃ ge. Aha, ta le susu ma ta egbea mía nɔviwo dometɔ ɖeka eyi ke ya hã do duhe ma ale gbegbe, edzana agbagba ale gbegbe. Eʋeʋlem be gbe ɖeka ɖe nua woxlẽm Wovota ati si woxlẽ ma, woaxlẽe hã. Ko nyateƒe nya ma, mía nɔvia eʋlena. Egbea ele mía gbɔ nɔ ge. Míaxɔ gbe le egbɔ. Akpɔe ɖa be ɖe nu kawoe nye kuxiawo? Nu ke nye agbagbadzedze fi ke wòdze egɔme tso? Fi ke wòɖo nɛ? Nu ke nu kawoe nye hiahiã nɛ? Míaxɔ gbe mawo katã le egbɔ ko anye dzeɖoɖo aɖe ko míawɔ ale be wò hã ne èkpɔ ɖe le eme atsɔ kpee. Míaƒe kaƒodzesiwo le afi ma yi ke nàte ŋu aɖo wò gbedeasiwo ɖa le ɣeyiɣi nyuitɔ dzi. Gake le fifia mea, míaxɔ dometsotso kpui aɖe. Ke ne mítrɔ gbɔa, míaxɔ mía nɔvi eyi ne enye African artist, míaƒoe ɖe aƒea me ne aɖodze kpakpli. Akpe na mi ɖe miaƒe anyinɔnɔ ɖe miaƒe television gbɔ le mía ta. Miawoe li ye míeli. Miawo manɔmea anye ne aɖaʋadɔ ko wɔm mele le afia elabe Ne wò menye kpɔm o, meku ɖɔɖɔm ne wɔna menye kpɔm oa, ɖeko abe ale ke wò aɖaʋa tɔ ɖe tɔ ɖe atse ke ɖe ɖevia tɔ ɖeka nɔ ŋkuli ƒom xexexexe ko atso atso ale nenema wòanyi ma gake yi wònye be ee wò hã exɔ zi be yeaɖo yealé to ɖe ɖekadzevi ya ŋkpɔ be nya ke le esi wògbɔgblɔ ge na yewoa, edo edo tetem kɔa nye hã. Mele ŋka medze le amewo me. Akpe, akpe, akpe. Ta míawɔ dometsotso sue aɖe ko ne mítrɔ va, míatrɔ ɖe mía nɔvi Apenkami Atisa ŋu. Eʋeviwo nado ʋegbe ʋegba ne ganye ŋukpe na mi woaƒe nye aƒe meɖe metsɔ wò asi fia wo de gbe ɖe gbe ɖe o atikpo me nɔtɔ mezɔ lo nɔvie nyateƒe ye dzani dzani tae koklo bɔbɔ hafi yi akpo me eʋevi di via netsɔ ʋe ŋkɔ nɛ nukɔ nye nye kɔmi vi dɔme ve nu nye ŋkɔ ɖi fia menye ʋevi le te nu he ewɔ nuku be nye kple ʋevi mi do go le gbedzi la sɛntia me do ʋegba wo be mi ŋti Míeva ɖo aƒea vɔ ne la vi dzi be na tɔgbui Charlie. O, efofo li. Ne nya be tɔgbui Charlie akplɔ mada nɔvia ʋevie wònye le gbedzi la sati woɖe ŋkɔ nɛ be na kɔnfɔnɔtsia. Míaƒe nukpɔlawo, miawo zɔ va Eʋenyigba TV. Nu yi ŋue me wòezɔ dom na mi ɖoe nye Eʋenyigba TV Entertainment Show yi nye wɔna vevi aɖe yi ke gbɔna edzi va ge dzoɖa sia dzoɖa ne wònye be eƒo ɣetrɔ ga adre yi ɖe ga enyi. Ke enya mee le ku ɖɔ ɖo ge na wɔna vevi ma ŋkɔ yi metɔ nenye MOZATO. Nu yiwo wɔna lɔlɔ ge ɖe eme nye modzakatsaɖinyawo, lée míawɔ woayi ɖe ŋgɔa ye ŋue míeŋku lé ge ɖo. Nenema kee wɔna bubuwo vovovo, kɔmediwo wɔwoe gbɔna edzi yi ge dzoɖa sia dzoɖa ne ƒo ga adre yi ɖe ga enyi. Akpe na mi midzi ne mianɔ Eʋenyigba TV-a kpɔm. Yo, míaƒe nukpɔlawo, mede afi ma nyagblɔ na mi abe aleke ko míegale míedzɔ eye míexɔ dometsotso ma hetrɔ gbɔ ene. Yo, ke abe ale medo gbe na mia, míatrɔ ɖe mía nɔvia ŋu ne míaxɔ gbe le egbɔ eye míanye míaƒe ye ŋutɔ gbɔna kɔ ɖe na eɖokui. Ta le ɖekawɔwɔ mea, nya aɖe mɔ nam be ma ado wòezɔ ne nya ŋkukpa. Fonye wòezɔ. Ee, kpɔ nyatɔ ɖe ni bla sumɔdɔ le ya ta gɔ̃ hã ye ko. Ye ko ye ŋutɔ wɔ etsɔ etsɔ ma kpɔ na be ee etsɔ ma ne valia va le. Ne nya bia dzɔ. Yo, ele zã. Ok, míaƒe nukpɔlawo woadi be yewoanya egɔme yi ke le mía gbɔ eye míadzi si wo kɔ. Ok, goma be nye ƒe ŋkɔe nye nye ƒe ŋkɔ ŋutɔŋutɔe nye Fortune Amuzu. Ye ya nye nye ŋkɔ ŋutɔŋutɔ. Gake because of entertainment ke na hadzidzi ta la, eƒe stage ma nye Action Boy. Action Boy. Gake ŋkɔ ke tɔnye ƒe nɔnɔ na nye ya nye Fortune Amuzu Kɔdzo. Ok, Fortune Amuzu Kɔdzo gake ema hadzidzia va de dzi ta nɛ. Kaba ŋutɔ. Wona ŋkɔe dzi ta gba wole hadzia hadzia wɔwɔ be Action Boy. Yo, ok, Action Boy. Dukametɔwo ŋutɔ. Abe tso Agɔtime kpetɔe. Agɔtime kpetɔe. Odza Safi. Odza Safi. Oh. Endetɔ. Endetɔ. Ah, ema. Be wo hã lɔna keta. Ee, melɔ̃. O nyateƒe. O nyateƒe. Melɔ̃ papa. Akpe Agɔtime kpetɔe kpetɔe. Okay. Ta ka wo tɔ ne. Kpetɔe ne. Mekua, ŋutsu Agɔtime kpetɔe gakea, wodzidzi ɖe o. Okay. Anye ƒe susu de tɔ keke ya wo ewu. Ewu komi no. Okay. Ke wo ya wo ya tɔ kura wo bɔ ye. Wo bɔ ye. Wo ya wo bɔ ye wo kura. Wo ya dze na kpete ya. Oh yes, me dze na paa, especially kple kente. Abe kente gbɔna next month la. Festival. Festival la. Eh, eke fɔ ka nya. Okay. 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 Edo gbe na ame sia ame ke le nye kpɔ le kente festival. Akɔtɔ kpete tɔ. Akpe akpokpɔkpɔtɔ kple agɔtimetɔwo katã mia vi Action Boy be yedo gbe na mi be yegbe ye mia dome nɔ ge ɖe Kente Festival miabe ya be yeayi. Yo, Action Boy, fifia míatrɔ ɖe enya ŋutɔ ŋu sɔ. Nu kae Action Boy alo be Action Boy nye ame ka? Ok, ɔlɔ Action Boy nye artist nye hadzila aɖe tso Amuganto me le Volta Region yi ke dze hadzidzi tso 2019 yi ke nye Afrobeat kple Hiplife artist. Ok, ta be ne ame ɖe se fia be Action Boy kɔa, wonya be hadzila ye gbɔna, menye ema. Dzidza ɖe. Yo, Action Boy, hadzidzia ɖe, esukue ne srɔ̃e alo tsike ɖe wònye ne nyi va zu hadzidzi na wò alo ɖe. Ok. Ya ƒo nu na mi, aleke hadzidzia tsɔ va na wò? Magblɔ be hadzidzia, nunanae. Ye nana elabe magblɔ be eyi ke medze tsitsim ye menɔ class 4, class 5 la, ya nana madze dodo le menye. Gake by then la, suku ƒe nuwo ta mate ŋu atso va godo dze hadzi. Ta time mɔ la, mi nɔ wɔ like acapella, freestyle, anɔ na ame sia dzi ƒo nɔ gba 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 kple tsɛ le nya ɖeka eve ɖewo fɔ kpe. Those days ayi ɖe kple tɔwo ƒe nya kɔ ɖe hã kɔkɔ ti ɖe ta magblɔ be nenemae wòdze gɔme. Vɔa magblɔ be ame veve me hã fofonye ŋutɔ hã kɔ ya masɔ le le. Oh, oh, no wonder. Ta No wonder. nenema nenema ta nenema wòdzɔe. Okay, míaƒe nukpɔla mi le Action Boy, hadzidzi wònye míatsɔ egblɔ mi susu be nye hadzidzi menye ma. Ale be ɖe badia ŋkɔ na míagblɔ ga ye abe kete lɔna kete mele kete lɔna nye la míagblɔ be dia dia be nye hadzidzi. Ah, wo ɖe nya tɔ gbogbo nya gbɔ. Tari ala wòle fia ɖe ee ele ready ya míana míanya be nye hadzidzi. Ele ready ya, ele ready ya. Míaƒe nyaselawo míegbɔna ɖe tɔtrɔ ɖe Action Boy ŋu. Mi fia be nye hadzidzi La wòagblɔ be nye la be nye hadzidzi. Nya yi melɔlɔ ewɔe ɖevia la gblɔ be ya. Mi na mi fia be wòanye hadzidzi la, ele be wòaɖe fia mi. Míadzɔa Eyo, eyo ɖe fia mi, ɖe nane fia mi. Those days where I dey suffer, ah, I no get anybody to give me water. Ah, by the grace of God, Baba God Jehovah, ah, He go change my name and the story go change. I say my time go come, hey, where everybody wey dey envy me go come. Hey, ah, hey, I go overcome. Hey, where my life go change from worse to better. Everybody make I tell you hallelujah, eh, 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 hallelujah, eh, eh, hallelujah, eh, eh, hallelujah, eh. Wow, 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 wow. That's That's so so beautiful. beautiful. Ah, Okay, okay. yeah, yeah, yeah. Ɛdi fia be enya gblɔ badia la me ame ble gblɔ. Okay, yo, Action Action Boy. Boy. Ne be ye dze gadzi gɔme la, ɣekaɣi? 2019 ƒe akpe blaeve kple wuiasiekɛ. 2019. Ƒe adrewoe nye ya. Wow. Ya me record ha gbãtɔ. Gake nye ha gbãtɔ le mɔ. Magblɔ be ya nye Kwame Music ƒe ha yi ke nye Music World. Music World ƒe ha ma nye Kwame Music ke míaƒe ha ɖeka le Ghana. Yeah, yeah, Kwame Music. Míewɔ eƒe gbegblẽtɔ. Oh, okay, you translate. Elabe ha ma la, those days ame nɔ form le JHS. Okay. Ya ne me menya yina suku anɔ ɖe susu me na. Nusiwo elabe nusiwo ame nɔ ege ma wɔna ɖe. Ha ha ma yi dzi kan ƒu. Ta ye nye wo ha gbãtɔ. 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 Ne wòanɔ anyi, míaƒe nukpɔlawo mese ha na o. Okay. Ne ate míana míava akpa ɖe dzi akpa ɖe ŋu kɔa, ne míaƒe nyaselawo míanya nya yi ke gblɔm ele ready ata wɔna na mía. Okay, dzo. Obenka. This one, the title is Wish You Were. Wish you were. Okay. Yatane kpɔm be eh, make you no be surprised oh, ah. All these things you dey see, e be by the grace of God. Eh, eh, wanyama sakola, eh, ya ne amanubala, eh, ya ne fia, toma mama ine mama, eh, wanyama sakola, eh, ya ne amanubala, eh, ya ne fia, toma mama ine mama, eh, ah, yatane kpɔm be eh, eh, make you no be surprised oh. All these things you dey see, e be by the grace of God. Yatane kpɔm be ah, make you no be surprised oh, yeah. All these things you dey see be by the grace of God. So my party, party, this thing no be sorry, sorry. Make I tell you something, something. Now God be the great guy. So my party, party, this thing no be sorry, sorry. Make I tell you something, yeah. Eya ta de mau ye mau ye mau ye mau ye mau ye mau ye. Eya ta de mau ya ye. Eya o eya ta de mau ye mau ye mau ye mau ye mau ye mau ye. Eya ta de mau ya ye. Eya o ya. Ya ta de pombe ye. All these things they see, we by the grace of God. Ah. Wow, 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 wow. That is it. Ah, míaƒe talent le Volta. Míaƒe dzɔdzɔme nunana ele Volta. Míawo míewɔna ɖe sia ɖe. Ɛhɛ, wotɔ mi le kpɔ ɖe. Ɛhɛ. Wobe avɔ metso o le ka Avɔ metsi o, ye wòle wo le ka, tena ɖe asi ɖi, leke mewɔ la? Aha, ema ɖe ɖe fia be míagbɔ le ʋena le afia, nunanawo le mía si. Ye nu yi ke hiã ko be míawɔ nye be míanɔ tum ɖo wòasɔ be dzodzo ɖe sia ɖe ne doe, ne mele dzoa tu ɖo oa, atsi. Ta eya katã wɔ mí míele edzo tum mí míele ɖo, míedzo tum ɖo nyuia. Ye Gbenyigba TV hã dze agbagba wɔ tɔ sinu ye wòna mí ɣeyiɣia. Gake ɖe, kple susu be agba negava wu tsɔtsɔ ne wòa, mia nukpɔlawoa, miaƒe dziɖiɖi na Gbenyigba TV ʋɛʋɛʋɛ to miaƒe sɔpɔtwo, miaƒe sponsorshipwo me. Aha, míagblɔ be sponsorship-a, ne sponsor program ɖea, wò ga mesu vlo o. Elabena wò hã nu yi nètsɔ va sponsor ya, míegbɔ kpɔ ge be nu ma eɖe vi na wò hã, míado boblo hã. Eya ta ema ele vevie be míawo hã míadɔ lɔ wɔna vevia. Akpe na mi míatrɔ ɖe Action Boy ŋu. Ee, ke Action Boy, eye be hã enye woƒe hã gbãtɔ ɖe. Eyi nège ɖe studio dzi gbãtɔ ɖe bɔbɔ. Mele bɔbɔe. Lɔla age ɖe xɔ me akpɔ amewo la, akpɔ nuwo ŋutinuwo la, ke le dzɔdzɔ le fi alo afi ke le dzɔ afia. Atsɔ akpɔ be nɔ, wo ne le fifia la, menɔ nya ɖeke sem o. Menɔ ɖeke va sem o. Ke ɖe ʋuʋu be ah, tse dzo leke wɔ mía? Ta feelings la me nya be ne ge ɖe me vɔvɔ lém gbã. Eko kuku abe koklo ya vɔvɔ lé nene. Ah, mele nya be. Okay, ke so far from 2019. Okay, afi míaɖo fi ma ɖe. Na mi nya be yetɔ choir master wo. Ameawo automatically woɖo nya be yeazu ehadzi. Fine. Eha category ka woe wɔ? Okay, mekpɔ na hip life kple afrobeat. Nu ka tae tɔwò nye choir master? Ye wò via medzi gospel. Okay, magblɔ bena tama nana dze dzedzem le mia. Magblɔ be meli na Sunday school. Ta menɔ Sunday school-a, le ɖeviwo ƒe nusrɔ̃ƒea, enye lead na wo ne míe hadzi ha le yewo ame tsitsiwo ƒe ŋkume enye leader. Ta me start tso afi ma. Gake la, enua le menya like mekpɔ be nɔ edze ma makpɔe fifia me nenye be gospel alo nenye church xɔme ɖeɖi o. Ta nenema ya makpɔ nu ta wɔ abe va yi ɖe hip life kple afrobeat. Wònye be afi ma hã ya ate ŋu kpɔ ŋgɔgbe yi gã le míaƒe gospel mea, ega meta li, amewo meta push na ame. Efi ma hã womata nya wɔ mɔ abe le ke ne gbe ɖe hip life ƒe tɔ mea, anya wɔ. Ta magblɔ be nenema vɔa nye ƒe ha la, ne me ha ɖe sia ɖe ke mewɔna la, nya tsã me tɔ dzi metunɛ ɖa be makɔ xlɔ̃ nu amewo, makɔ de dzi ƒo na amewo hafi mana nyanya bea agbe ma wotsɔ ado dzi ɖe ɖokuiwo. Ta nya tsã me tia me tɔ ma edzi wɔna. Ta nye zãna nya ɖe sia ɖe ɖe ha. Mawu nyawo le eme. Mawu Mawu ƒe dɔwo le eme wòafia be Etsɔme nyui aɖe le asiwò. Ene nye ma agblɔe etsɔme nyui aɖe le asiwò ale be míaʋawɔwɔwo dena bubu mía ŋu ɖe xexe yiwo ke míxɔ ta. Teƒe sia teƒe mí míaʋawɔwɔ fɔa míena kpɔɖeŋu na nutometɔwo. Menye be egbe egbe dzro koe hadzedzewo va na be ƒe aɖewo woawɔ nane ko tra amewo be amea wota fia míawɔ ma. Gake eyi wònye be nya ɖevia ɖewo gbɔna medi be yewoasrɔ̃ nanewo abe wò amea hã le wɔ dzadzamanya ta wò ŋutɔ wò tamesusu ma nadzɔ na fia eva eme ale gbegbe be enye nya ɖe sia ɖe yeatsɔ adzi ha. Alé eme ɖe asi nenema goŋgoŋ ese nya ma. Ok, ta fifia so far ɖe ame neni le asiwò? Nye ƒe ame adre na anyi. Ame adre na anyi. Ya nana míaƒe sukue yi hafi ayɔ eme ame ɖeka ye nye susu kpɔ. Kpɔ be ema me ne JHS ma yi ke nye eƒe akpe blaeve kple wuiasiekɛa me. Eme va yi ɖe SS. Ta ta SS nye blaeve ƒe akpe eve blaeve kple vɔ evea me. 2022. Okay. Ya me SS. SS. Okay. Efia be tso 2019 ke nèdze egɔme kaka 2022 katã nèle music me. Menye. Hafi nàva lé eha ɖe agba dzi alo ava record la, enya vi wònye. Mele bɔbɔe ga nyae. Eŋua me sukuvi leke leke dzɔ alo dzo ka kpɔ lɔ dzɔ dzi hafi wònɔ bɔbɔe nɔ. Magblɔ be mele easy. Yi mɔ mea, ne wona mi tɔ mɔ nya mi nɔ dzɔ. Eye mi nɔ ƒom ɖe. Míaƒe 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 sukua tukple hã ƒe me la ɖe didi hã gbã hafi mele ʋuɖoga hã kpɔ go. Ta nu kɔ nu ganɔ la edzi na kafla dome le me. Ta ŋutsu be na nu zi ɖeka la. Eye magblɔ be zigban eya ke gblɔ mele fia. Be zigban since my career, nye ƒe career me alo nye ƒe music ƒe hadzidzi ƒe azɔlia mea, gbãtɔ nye agblɔ le fia. Ta magblɔ be ne mekpɔ ale sukua, mina va zi akpe. Ne woana va zi kpe, woadzi si. Ne wokɔe fa ne ŋkɔ na. Nuka nukae nye woƒe mɔkpɔkpɔ le music me? Ye tae nukunu ganɔ hã nàbla dɔ. Ne èkpa le su hã nàva dze aƒa ɖe music ta. Be be yeatsɔ ƒle awu yeye, be be yeatsɔ va yi ƒle nuɖuɖu gã ɖu eyi ke anya ɖo lãme na wò ye akɔ va record. Nukae nye wò mɔkpɔkpɔ le music me? Eƒe mɔkpɔkpɔe nye be gbe ɖeka gbe ɖeka ne meyi teƒe ɖe be nye be enyia gagblɔ be nyia. Eye nye ƒe ha wɔ dɔ le amewo me. Okay. Nye ƒe ha zu atike na amewo ŋutɔ fifia. Ya nye nye mɔkpɔkpɔ gã ŋutɔ nye ƒe ha zu atike. Ne ame ne ame ɖe fɔ ne wobe aƒo ha, ne tɔ asi ƒe ha dzi woaƒo. Ne woamlɔ anyi ne tɔ asi woaƒo. Ne zu atike ŋutɔ fifia le xexea me godoo Ghana, Afrika woase. Ke ɖe ɖeɖekpɔe be music ate ŋu ana be yeƒe agbe anɔ bɔbɔe na ye. Le woƒe mɔkpɔkpɔ nu. Ɖe ɖekpɔe be music wɔwɔ alo hadzidzi ne yezu hadzila ate ŋu ana be yeƒe agbe agbe anɔ bɔbɔe na ye. Eye magblɔ be le nye ƒe nukpɔkpɔ nu, mekpɔ be ate ŋu anɔ be anɔ bɔbɔe na ne wozu be kutrekuku kple veviedodo kple ɖokuibɔbɔ na ame etɔ̃. Mekpɔe kpɔ le la. Mava kaba ya o, ba ava. Ta woƒe woƒe mɔkpɔkpɔe nye be music ya wɔm yela ye nye etsɔme. Alo Ya nye ƒe dzre yi ke nye ƒe mɔkpɔkpɔ be godo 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 godo. Ne Mawu le Mawu le nya nya mi le wɔ ɖe wòaɖo fi o. Godo ema ele Mawu si, Mawu hã le asi dem eme. Ke le ƒe adre yawo katã le le zɔ music mɔ ya so far fia ɖe, nu kawo nye nukpekamewo le ŋuti? Ƒe nukpekame gãtɔe nye ehalele agba dzi. Record ɖe wɔwɔ. Ya nye gãtɔ kekeake. Abe ka hawa nɔ asi wò fine gake le ga yi ava le ɖe agba dzi la, anye akpa gãtɔ kple kuxi gãtɔ. Ke leke awu ne ewɔe vɔ yi ele kaka push hã ganye nya bubu. Promotion Promotion hã ganye nya bubu. Ganye nya bubu. Ke ba gblɔ be eleke eha ɖo awɔ le afi na be o aya ne miawɔe ne miabe amea gbɔ ko amea ne xɔe ne ko ne wòakpe ɖe ŋu gake ne amea maxɔ o ta. Geɖewo la wofu be kɔe nàkɔ ɖo fi ma kafi va va. Hã akpa gãtɔ. Na kpe ŋu ne va bɔ ta na wò hafi va kpe ɖe ta. Eɖewo hã be yewɔe na ame ɖewoe la, wozɔ aƒe ma ta la, ta ne míaƒe ame nyɔnu va yi, wobe o magate ŋu agakpe ɖe mía Vɔ ŋu. wò ŋutɔ nèka ɖe ɖokuiwò dzi be yemate ŋu asa kpe ɖe Gake la, ame ɖewo kple tetewo. Wonye ŋkpe ka me ke zɔ agba na mi. Ale ke ke amewo anɔ ŋutia gblɔ o, maxɔ aƒea, maxɔ aƒea na mi. Eye ame ɖewo le tɔƒe vɔa nuwɔnawo hã mate ŋu akpɔ sɔ. Elabe gbã ga mele asiwò o yi ke nàgblɔ be ele kple lɔ. Ta ɖeko abɔbɔ ɖokuiwò eke woate awɔ nɔ la, woawɔe. Mate ŋu akpɔ sɔ. Dawo be mase be nɔviawo be big challenge le azɔlia me fia ye nye recording ye ɖe nyɔ va record ye nye problem. Okay. Ta to vovo na music ka? To vovo na music ka be mele business me ke be nyemada ɖe hã asi. Okay. Ya me support ne. Me me nɔna agbagbɔdo hã na ava kpɔ agbagbɔtɔ hafi keke business hã mele eme me supply na keke. Okay. Ɖeka ɖeka tɔ. Hafi ŋutɔ me planning be Mawu dzia next year mayi ɖe mayi ɖe Kotoku sua mayi ɖe India. Okay. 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 Mawu ada si me tsɔ nya ɖe le asi. Tsɔ nya ɖe le asi. Le me asi gbogbo. Míaƒe nukpɔlawo. Míele dze ɖom kple Action Boy. Míatɔ mía nɔvi eyi ke ele wòli tso ale gbegbe be ye hã taflatse ne ɖeɖi te tsitsiawo ŋu ne woayɔ ame ɖewoa, yewoe woayɔ. Elabe egodo míatɔ míenya be even atsi kple gbemewo kura, ne atsia ɖewo tsi yaya nu vɔa, bubuwoe dzena ɖe egɔme. Ale be ne ŋutsu kɔ na atsia he mewu oa, bubuwo ava nɔ eteƒe hafi agbe le agbe teƒe na míawo hã. Elabe atsi vɔ le anyigba dzia, míawo hã ɖema mítrɔe ɖa va. Ta mía nɔvia ewɔ eɖokui abe ati fe yi ne dze ɖe ati ŋu ene. Ko ke le ɖokuibɔbɔ me le gbe dom ɖa be emɔ aɖeke nagava ʋu anyigba le ye ŋu o. Dzo megava ƒo ye le mɔ dzi o. Adela aɖeke nagava dzo yi ake ye le mɔ dzi o ne yeva yeaɖo ŋgɔgbea. Ko azɔli nɔnɔ gbedodoɖa dzi wòle hafi va doa go na mí le Anyigba TV kpɔɖeŋu afi dzi ma míeƒle atu hele gbe nyem be míawo hã nya ɖe tsia ɖi ne wòate ŋu aɖo aŋgba ayi ɖe edzi. Míabe míle mía kpɔm hele míaƒe edzeɖoɖowo sem. Míƒu to anyi ne enya yi wògbɔna ɖe agbadza ge fia eka miawo. Miawo le akpa vevitɔ lé ge ne nya ma ke me va na mí fifia la ya. Ta miaƒu to anyi ne wòɖom nam a, miaƒoe nam le egodo ɖa. Ma anye dzidzɔ manyagblɔ ɖe nam be manya afi le le nye kpɔm tsoe. Anye dzidzɔ nam ale gbegbe be manya afi le nye kpɔm tsoe. Ta ne nye be dzi bia na manya afi le nye kpɔm tsoea, ke kaƒodzesi ne le screen dzia, ate ŋu aɖo gbedeasi ɖa to edzi. Eye nye kpɔm tso afi yi asi me sie ko wòava nye dzidzɔ ɖe nam be nye vi aɖe hã enye kpɔm le didiƒe aɖe ke. Ke míele yamalã vovovowo dzi, míele Facebook, míele YouTube. Ta ne wònye be YouTube le nye kpɔm hã, àte ŋu aɖe asi gbedeasi ŋu da ɖe afi ma. Ne Facebook hã, àte ŋu aɖe asi wò gbedeasia ŋu da ɖe afi ma. Ne le ŋusẽdoame nya aɖe hã le asiwò be yeatsɔ do ŋusẽ mía nɔvia hã, àte ŋu aŋlɔe da ɖe afi ma. Le musical mea, menye ega ko nana invest ɖe amea me hafi na wòanya be nekpe ɖe ye ŋu. Ŋusẽdoame nyawo hã akpe ɖe eŋu to vovo na ga ta. Ne ŋusẽdoame nya aɖe le asiwòa, be yeabɔbɔ ta ɖe mía nɔvia. Ate ŋui aŋlɔ gbedeasi yeaɖo ɖa ne mía alé ŋku ɖe ŋu. Akpe na wò, Mawu neyra wò abe aleke nèle ɖeka wɔwɔ me kpli mí ene. Matrɔ ɖe Ashimboy ŋu. Ashimboy, Ne ne wònye wònye be be ame ame aɖe aɖe nya nya kpɔm kpɔm fia, fia, ye wògogo ale Alain si se ŋkɔa, ŋkɔa, etɔ etɔ tsi tsi dzi dzi na na ye ye be be yebi yebi yeakpe akpe ɖe ɖe ŋu ŋu mɔɖeɖe mɔɖeɖe. Meɖe kuku mɔɖeɖe li, mɔɖeɖe li yi ke awuwo le vovovo. Nye ya meli, meli yi ke mɔɖeɖe li be fi sia fi alo ago sia go me yi ke mate akpe ɖe ŋu lea, mede kuku nɛ be nena manya ke míado go. Mɔɖeɖe li. Mabɔbɔ ɖokuinye. Nu sia nu yi ke míawɔ, míawɔ together. Akpe, Akpe, akpe. akpe. Mígbɔna Mígbɔna akpa ma akpa ma dzi dzi yi yi ge ge gake gake magagbɔ magagbɔ yi yi gbɔ yi gbɔ yi megbe megbe vie. vie. Eyi Eyi nèdze nèdze hadzidzi hadzidzi gɔme gɔme fia fia ɖe, ɖe, va va dzi dzi ha ha le le teƒe teƒe ɖokua? ɖokua? Meɖe kuku medzi ha le teƒe vovovo. Mm. Teƒe Teƒe vovovo. vovovo. Adatɔ Adatɔ si si yiwo ke kekem nye ŋutaŋutatɔ ŋutaŋutatɔ le le dziƒoa. dziƒoa. Abe be last year. Gbã, Gbã, eka eka nye nye gbã? gbã? Fika Fika nye nye teƒe teƒe gbãtɔ gbãtɔ le le nèva va dzi dzi ha ha le le eye eye nèdze nèdze ha ha dzi? dzi? Okay. Abe gbãtɔ yi ke me perform le eƒe agbe me pɛtɛ Ee. ya nye Eho market, Eho si, Eho gas. Gosi Gosi me, asi ɖe me. Menye nya vi o. Menye nya vi o. Gbadza. Ke melia stage kpɔ, melé mic kpɔ. Wobe le wobe dze ɖoɖo be yi. Wobe dze ɖoɖo be yi. Nua ke nye ye minɔ akɔta yi wo mea. Le December ɣleti wuievia me. Woada akɔ. 2020. Okay. Wole Oh, dze ɖoɖo be yi. 2020 ya. Eh, 2020 ya. Okay. Wole dze ɖoɖo be yi. Wole dze ɖoɖo be yi. Wobe le dze ɖoɖo Be yi o. be leke tsi wɔ. Yo, yo, kɔ ma dzi na. Ele ke ma so nya nya kɔ wa no ta kia stage. Kpɔ kpɔ me kpɔ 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 le nye be ame aɖe kpɔ Ake be yo, ɔdo dzi dzi be yi. We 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 fɔ. Since then we go for. Ya ko ƒuƒoƒe ɖe ke megatsɔ ɖeka o. Megatsɔ ɖeka o. Eme nye Gbãtɔ, gbãtɔ. nya si me dze o. Ya ko mɔ ka. Okay. Ta Ta teƒe teƒe kawoe kawoe nèga nèga perform le? Okay, abe be me perform le Kenke Festival Okay. last year kple last year katã. Mega perform le Akatsi yi Akatsi woʋu woʋu la that was 2024. Cafe ɖe woʋu le Akatsi woʋu nye nye va woʋu bi. Sabina Cafe yi ke nye yi one of the lecturer yi ke fia míaƒe dukplɔla xoxotɔ megbe ɖe ŋutɔ dɔkta míaƒe lecturer ɖe tso Akatsi. Etso etso California gbɔ. Ya wobe ne woʋu teƒea nu. The manager of the place enya. Ya na ma va. Hafi last year la, Frank Frank ƒe ʋu mewɔ le Benin eye wòwɔ festival la le perform le Frank Frank. Hafi míava sɔ Benin festival la hã perform le afi ma. Hafi me perform kple Americans wo yi ke wotso Kumasi, Yawɔtɔ, kple Mamuna kple Black Sherif. Eyi mɔ me kura Black Sherif ta blu nenema. 2021. Nɔ ɖevi me hafi ke metrɔna nenema. Nenema ye azɔ Woatrɔ tɔtrɔ ge ava va míaɖu le si míatsɔ kɔa. Ashimboy gbedada la ɖe kɔtsia. Okay, ta mawo nye teƒe yiwo ke le perform le. Kple Vanian Vanian Dzɔgbe woƒe Easter Festival. Okay. Easter Festival le Vanian Dzɔgbe. Xɔxɔe tɔ hã le afi ma. Ta wo metsa. Ta ka nye gãtɔ kekeake le wo me? Okay, agbe gãtɔ kekeake. Agbe ya nye American sotɔ yi ke Joy News. Joy News cafe TV ame TV station ame etɔ̃ va da time yi ke nye Joy Prime kple Joy News kple GH1. Ta enye gãtɔ kekeake. Ke la crowd ɖe ɖeɖe kura menye nya do le wo dome tipa. Menye nya do yi ke nye kple amegã Nia, Jafinga, Lega kple tɔwo katã wonɔ around. Ke nye koe nu sia kekeake le wo dome. Ta afi ma le ya Joy News discover as one of the youngest artists of that region. Yeah, Basi. Okay. Yeah, nye the biggest show. That's nice. That's nice. Ta Ta fifia ɖe Eyi wònye be wòle nenema be ete ŋu le kpakpatsi kple ame tsitsiwo, hadzila tsitsiwo ɖe. Wo dometɔ hadzilawo dometɔ kae le wò susu me fia be ne wosrɔ̃ be mɔnukpɔkpɔ adzea le afi sia le dzi? Agblɔ ya nye Godfather. Ewoe gang boss agbesi ɖe nanya. Agbesi ɖe nanya. Agblɔ be Nukata hafi wònye be agbesi agbesi wònye? Enya me ɖe yi ke since zi gbãtɔ yi ke medo goea, ele ko wòxɔ la. Le aƒeme kaka la, like because mebuna be ne mete ɖe eŋu la, ma ma gake la, magblɔ nyateƒe interview hã medo goe. Nenye be ɖe mebi alo ɖe medo go o, interview hã medo goe o. Ya me na do go nye fia hafi amea ka host dza. Ya le host ya wobe wònya yɔ gɔme yɔ gati ke le gota la gbadze. Ya hayi le me ma fi mia ta meƒo ha ne nye ƒe phone dzi gbɔ. Amegã ebe eƒe voice eƒe voice ɖeka ko ya xɔ dzi. Ya be wo ya amegã ƒo ya ƒe phone. Eya ŋutɔ ƒe phone me kpɔna straight. Eganye ƒe manager la. La nye nane ke. I'm so grateful. Ta nye ame ɖe yi ke always la me ya yi ŋutɔ hã nya be godoo ta ye nye ame yi ke gbã yi ke me do ɖa. Nenema wo ɖi nye ƒe ya me nenema wo kra. Wodo funyagbisia ame tsitsiwo le industria me. Funyagbesi alo agbesinɔlawo ne míele to dzia, fiwɔ be ne menye wò ya gblɔ ge fia be evɔ la, teƒe sia teƒe nèle alo wò ame ɖe nye agbesinɔla ati do fi na funyagbesi be via action boy be ne Mawu ɖe aɖi ne yele agbe mea, ke hawɔ kple ya ye nye Mawu ƒe yeƒe gbedodoɖa ƒe sese. Madi be Mawu ma netɔ asi agbesi be wòanye asi edzia aɖi ɖem ale be yeaƒe dzimedzidziwo ava eme nɛ. Míaƒe nukpɔlawo. Program ya alo wɔna ya menye wɔna xɔasie wònye o. Elabe míaƒe agbagba dzem be míatutu mía nɔviwo ɖe ŋgɔ. Ta míadi na mí vevie. Meka ɖe edzi be eyi wònye be woanɔ xɔa nɔ na wò television gbɔ be Esi míaƒe dziɖuɖua ko hã, nenɔ gbe dem mee ma eya ta nenɔ anyi ɖe egbɔ ɖo. Ta mègagbe dem ɖe edzi o, ne gbe de zu tsu ye wò teƒe ɖeka aɖe ko ko ŋkɔ le abe afi ma poli wòdzi be netsɔ. Eya tae wòƒo nu ɖa ta teƒe sia teƒe miele nye nye kpɔm gaƒoƒoea me ŋkɔe se ma meɖe kusia kuku. Míhiã ne miaƒe support, míhiã ne miaƒe sponsorship. Megblɔ gagblɔ ŋutɔ be ne eva sponsor program ya le TV ya dzia, ema mefia be netsɔ wò gaƒoƒo, tsɔ gaƒoƒo kura o. Ke boŋ wòle abe ale yi nàta football axlã ɖe gli ene, egaƒoƒo gava gbɔwò. Big time. Ta meka teƒe yi ke nèle, nèle ƒu godo hã, teƒe Togo nèle o, Benin nèle o, Ivory Coast nèle o, le Burkina Faso o, akpa sia akpa nènya le na xexea me, mía mía kpɔm ko hã, míate ŋu awɔ business kple wo le go yi me nènya le ko. Eya ta míaƒe kaƒodzesia, ema le agba lɔm le TV dzi va yiyim. Ŋlɔ nɔmba ma fifi lae na aƒo ka na míaƒe dɔdzikpɔla alo dɔmegã be wɔnɛ wɔ be mía nɔviwo la ye hã etɔ asi dzi va ye. Naneke mele esi yeate ŋu atsɔ asɔ kpɔtɔ o gake yeƒe adzɔnu ya dzram yele dɔwɔƒea ne le ye sia yedi be yeatsɔe ada megbee na woe. Ne míawo hã míanɔ boblo do dɔwɔƒea kpɔa, azɔ le edzi ko míele ɖetika be habɔbɔ me yiwo nɔ afi te ŋu akpe. Ta ne ame aɖe ku kavegi, ya tso tsɔkatɔgi, ame aɖe atso penyivi le ƒe sua ko hã evɔ míaƒe ʋua eƒu tɔkɔ tete. Tagaƒoƒoa me fia, mami ta vie. Ne míaxɔ dometsotso vi aɖe ko hã, ke míagava ayi dzi kple enuwo hã na mí ma. Eya ta minɔ gbɔnye le yi me manɔ tsi vi aɖe ko hã ne matrɔ va akpe na mi. Eʋeviwo nado ʋegbe ʋegba neganye ŋukpe na mi woaƒe nye aƒe meɖe metsɔ mia si fia wo de gbe ɖe gbe ɖe o. Atikpo menɔ tɔ mezɔ alo nɔviye nyateƒe ye dzani dzani tae koklo bɔbɔ hafi yi akpo me. Eʋevi di via netsɔ ʋe ŋkɔ nɛ. Nukɔ nye nye kɔmivi dɔme ve nu nye ŋkɔ ɖi fia menye ʋevi le te nu. He, ewɔ nuku be nye kple ʋevi mi do go le gbedzi le asatia me do ʋegba wo be mi ŋti. Míeva ɖo aƒea vɔ ne la vi di be na tɔgbi Charlie. O, efofo li. Ne nya be tɔgbi Charlie akplɔ mada nɔvia ʋevie wònye le gbedzi le asati woɖe ŋkɔ nɛ be na kɔnfɔnɔtsia. Míaƒe nukpɔlawo, miawo zɔ va Eʋenyigba TV. Nu yi ŋue me wozɔ dom na mi ɖoe nye Eʋenyigba TV Entertainment Show yi nye wɔna vevi aɖe yi ke gbɔna edzi va ge dzoɖa sia dzoɖa ne wònye be eƒo ɣetrɔ ga adre yi ɖe ga enyi. Ke enya mee le ku ɖɔ ɖo ge na wɔna vevi ma ŋkɔ yi metɔ na nye MOZATO. Nu yiwo wɔna lɔlɔ ge ɖe eme nye modzakatsaɖinyawo, lee míawɔ woayi ɖe ŋgɔa ye ŋue míe ŋku lé ge ɖo. Nenema kee wɔna bubuwo vovovo, kɔmediwo wɔwoe gbɔna edzi yi ge dzoɖa sia dzoɖa ne ƒo ga adre yi ɖe ga enyi. Akpe na mi, midzi ne mianɔ Eʋenyigba TV-a. Yo, Yo, míaƒe míaƒe nukpɔlawo, nukpɔlawo, akpe akpe manyagblɔ manyagblɔ ɖe ɖe dame dame le le na na mi mi be be mígale mígale ɖeka ɖeka wɔm wɔm kple kple ƒome ƒome dzidzɔ. dzidzɔ. Maya Maya va va no no tsi tsi ne ne matrɔ matrɔ va. va. Eye Eye ale ale be be mía mía tetem tetem ɖe ɖe aƒe aƒe míaƒe míaƒe ɣeyiɣia ɣeyiɣia eyiyim. eyiyim. Ta Ta atrɔ atrɔ ɖe ɖe mía mía nɔvia nɔvia ŋu ŋu ɖe ɖe míanɔ míanɔ ta ta ƒom. ƒom. Eye Eye nu nu hã hã dzadzram dzadzram ɖo ɖo be be yeaxɔ yeaxɔ eƒe eƒe kaƒodzesi kaƒodzesi ne ne yeayi yeayi ne ne yeadɔ yeadɔ lɔe. lɔe. Neganye Neganye ŋusẽdoame ŋusẽdoame nya nya ɖeɖe ɖeɖe negblɔ nɛ negblɔ be nɛ o be o nɔvinye nɔvinye mekpɔ mekpɔ television television fifia. fifia. Mawu Mawu ne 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 nekplɔ nekplɔ wò wò ɖo. ɖo. Nuxɔ Nuxɔ nya le nya le asiwò asiwò ne nètsɔ ame ne aɖe ame aɖe va va etu eƒe etu eƒe luʋɔ. luʋɔ. Aha. Aha. Ah, Ah, akpe. akpe. Ashibɔ. Ashibɔ. Ɖoɖo kawoe Ɖoɖo le kawoe asiwò le fifia? asiwò fifia? Eha ɖe Eha be ɖe be xɔma xɔma dzi dzi ma ma yi yi ɖe ɖe ɖoɖo. ɖoɖo. Ke ɖoɖo Ke kawoe ɖoɖo le kawoe le tome tome na na wò wò fifia? fifia? Magblɔ be Le Le hahaha hahaha be be ɖeɖe ɖeɖe ɖoɖo ɖoɖo gome. Ok, magblɔ be ehame eve ɖewo li ke medi be maɖe afia. Ok. Ok. Ta be mi mi le yiyim ɖe asaɖuƒe ƒe yiyiwo hã me. Ta la mi le mi dze mi dze ɖoɖo wɔm kpɔ ɖa be ɖe kaka August ke nye ɣleti enyia ke gbɔna. Tse mi le adrea me. Ta enyia ke míage ɖa la kaka wòbia wo ne míakpɔ be míaɖo ɖeka ɖe afi. Kaka si ta ta nye ɖoɖo yi ke. Ɖoɖo yi ke le toa me. Woame eve woame eve ko Woame ɖe eve. hafi Ne míaɖo nya Ne nya vi vi ɖe gaɖɔ. Yo, Yo, Ashibɔ. Ashibɔ. Abe Abe ale aleke ke medze medze gɔme gɔme va va yia, yia, anya anya ame ame aɖe aɖe be be dzidzɔ dzidzɔ be be ye hã ye hã yeatɔ yeatɔ ŋkɔ ŋkɔ xoxo. xoxo. Eye Eye kpe kpe ɖe ɖe Ashibɔ Ashibɔ ma ma fi fi wòɖo wòɖo fi fi ma. ma. Wòaxe Wòaxe nye nye yayra yayra na na eƒe eƒe ƒomea ƒomea kple kple eƒe eƒe dzɔdzɔme dzɔdzɔme dzidzimeviwo dzidzimeviwo katã. katã. Elabe Elabe kpekpeɖeŋu kpekpeɖeŋu nɔvi nɔvi ŋlɔ ŋlɔ abe abe ale ale nàta nàta abolo abolo ɖe ɖe tɔ tɔ dzi dzi ŋkeke ŋkeke geɖewo geɖewo gbɔna gbɔna va va ava va kpɔe. kpɔe. Ele Ele Biblia Biblia na na nenema. nenema. Ta Ta ame ame aɖe aɖe adi adi be be yeata yeata abolo abolo ɖe ɖe tɔ tɔ dzi dzi to to dzi dzi o. o. Ɖe Ɖe ame ame ɖe ɖe ɖomayi ɖomayi míegblɔ míegblɔ akpa yi akpa yi va. va. Ɖomayi Ɖomayi ame ame asi asi go go ne be ne be nye nye hati la hati la mese mese wɔ wɔ ha kpɔ. ha kpɔ. Ame Ame aɖewo aɖewo wɔ wɔ ha ha dzi dzi fi ka fi ka wòakpɔe wòakpɔe le. le. O ok, magblɔ be ele anyiɖɔwo dzi yi ke nye Audiomack. Ok. Ne woyɔ Audiomack la, ne woaŋlɔ Action Boy. Action Boy eŋlɔe A C T I O N ya nye Action. Ke boy a meŋlɔe abe leke Stone Boy ŋlɔ eƒe boy yi ke nye B W O Y. Ta ne eyi ɖe Audiomack ya ŋlɔ Action Boy nenema koa, yeƒe hawo ava. Ne eyi ɖe YouTube Music eŋlɔe akpɔe. Video hã woava yi ke clip music performance. Ne eyi ɖe Spotify akpɔe. Ne eyi ɖe SoundCloud hã ele afi ma. Hafi ne wogatso le fi ma woagate ŋu afollow le Facebook. Facebook ayi video dzi ate ŋu ŋlɔ Action Boy together. Ne wona space ne woŋlɔ one kpoa action ƒe nu ya va. IG Action Boy underscore one. Ke TikTok afi ma ya fia míate ŋu aɖo post le. Ta woyi TikTok míaŋlɔ Action Boy one. Ne woŋlɔ one Action Boy one. One. Asi ne ta nɔmba. A nɔmba Action Boy one. Nɔmba one. Woakpɔ nu. Yeah. Míaƒe nukpɔlawo, mía nɔvia ma ne wò hã be yeatse ke dzi kpɔ be ɖe yeakpɔ ale ke wòle be dzɔdzɔme nunana zã mea, teƒe yiwo ke nàte ŋu ado go hawo ƒe video ɖewo lea, ye ma wò Tɔ asi dzi tatatata. Ne eyi Facebook a, Action, eyi Action Boy. Ne eyi ɖe mía dzi, IG dzi, Action Boy. Ne eyi YouTube, Action Boy. TikTok, Action Boy. Teƒe sia teƒe ko hã, Action Boy. Dze agbagba be hã nàva search. Teƒe sia teƒe yi nèva do go le le yi dɔ dzia, dze agbagba be yeafollow ye alo nàsubscribe nɛ. Ema hã lɔ do wònye. Yo, Action Boy, ne ame aɖe tɔ asi dzi fia be o, be yeakpe ɖe eŋu. Leke wòava se ŋkɔ? Leke wòava atsaka kple? Ok, magblɔ be nyemada eƒe kaƒomɔ na anyi alo kaƒomɔwo made na anyi ta woata ye oa. Kaƒomɔ nye 0550 46 35 14. Magayi ake 0550 46 35 14. Ate ŋu ayɔm alo awɔ WhatsApp fa. Gake mlɔba kaƒomɔ velia nye 054 830 7245. Magayi ake. Magayi ake. 054 830 7245. Alo the WhatsApp one is 0550 46 35 14. Eye akpe kakaka ma Mawu ne yra wɔ ame yi ke ne pick nɔmba ma hã le gaƒoƒoea me be yeava tsaka kple mía nɔvia. Mawu ne do ŋgɔ ne yra wò gbã hafi ne nàyi ɖe akatsia ƒe gbe. Míaɖoe gblɔ nɛ be wò ye kpɔe le TV dzi ye be yeado ŋusẽ ema ɖe la sugbɔ. O ne ka ve ɖe le asiwò ko wò ma push asi ɖe na wò ne nɔvia mana kɔ dzetsi ne yina ɖe studio na no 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 ya alɔ doa koe ma. Egblɔ wo ne ya ɖe gblɔ be kekea be asha emɔ suetɔ ɖeke mele agbea me o. Ewɔ eŋuvinyametɔ menye dzroametɔ. Suetɔ kekeake li hã ate ŋu kpe ɖe eŋu faa. Aha, mɔ be yayra koe wòanyi nɔ. Ashi gba hafi nàva dzo ɖe mía gbɔa, exaxawo ke nye egawo dometɔ kae dzɔna dzi na wò ŋutɔ wu wo katã dome? Ok, mawɔe anye DCFA la. DCFA la. Akpete mía na mi va kpa ɖa, Ok, Oh Lord, please have mercy on me. Make my music go Ghana and beyond. Make I get many, many collabo. Me and my fans go do free show. Make many rappers jump for my song. Make them feel the vibe for my song. Ah, eh, of my song. Make them feel the vibe at the drop. Ah, everybody, this year fala. Prayer my LNG fala. Eh, this year fala. Prayer my LNG fala. Eh, this year fala. Prayer my LNG fala. Eh, this year fala. Prayer my LNG fala. Prayer kuma. Lọ́jú mi akuma. Àdìgbò bọ̀ fún Instagram. Lẹ́dà tó ní ata. Mi àjọ àwọn agogogogo. Bóyá máa ń sọ wá kutukutu. Kutukutu yẹ ẹ kutukutu. Bóyá máa ń sọ wá kutukutu. Sẹ́dá mi àjọ àwọn agogogogo. Bóyá máa ń sọ wá kutukutu. Kutukutu hàn kutukutu. Bóyá máa ń sọ wá kutukutu. Ee amanya don rush. If not, you go be crush. Ah, this year Olúwa go bless me more. Everybody say this year fala. Bóyá máa lẹ̀ fala. This year fala. Bóyá máa lẹ̀ fala. Thank you so much. Yàrá nukura o, ọmọ ẹ̀yẹ action boy, yàrá bí ẹ ẹ nyàgbọ́ méjèèjì ẹ ẹ nàìjíríà bí yàrá ẹ ẹ ní mayata ẹ gbọ́dọ̀ ẹ nyàgbọ́ tserogbɔ ŋgɛlɛ fi action boy afi nàìjíríà gbɔ ya amadu la su bɛ to gbɛwa na sara. Ok, ọgbọ gbàǹkan mi tó gbẹ̀nẹ̀ mẹ́ta pé ní Evenyigba TV. Kple eƒe dɔwɔla kple dɔwɔme me gãtɔ meda akpe nɛ elabe eƒe ame veve ta elabe mele easy be nene ƒe míawɔ míagbɔ le ŋkaŋkea o. Gake eva wɔe be míaƒe susu be mía ame yiwo nye nunanatɔ nye talent ena mí ɣeyiɣi be míaxa míava míava tso míaƒe nunana yi Mawu na mía. Meda akpe ɖe eta eye meda akpe bia Mawu lãmesẽ be ne ne amewo anɔ afɔ vevie sia yi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Meyi do gbe na nɔnye nɔnye le aƒeme ɖaa mama Patricia medo gbe na ƒometɔwo katã. Medo gbe na dzeƒe boss boss King ele ele nunya nunya famitɔ ƒe amegã medo gbe nɛ eye medo gbe na dzeƒe boys wo katã yi ke le kpekpe ɖe ŋunye Me meŋlɔ be sɔɔti o, meŋlɔ be medo gbe na wo katã kple all the drag boys and all my fans across Ghana, Africa. Akpe, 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 akpe. akpe. Se Se yiwo yiwo hã hã míaƒe míaƒe nukpɔlawo nukpɔlawo fia fia ɣeyiɣi ɣeyiɣi anamɔ anamɔ mi mi be be míanɔ míanɔ miagbɔ miagbɔ ase ase nye nye yi. yi. Wɔna Wɔna yi yi ke ke ɖo ɖo miagbɔe miagbɔe nye nye Eʋenyigba Eʋenyigba TV TV Entertainment Entertainment Show. Show. Ne Ne Mawu Mawu meva meva hafi hafi nyɔtsɔ nyɔtsɔ ɖa ɖa gbe gbe ɖoa, ɖoa, míegale míegale wɔna wɔna vevia vevia gbɔ gbɔ nɔ nɔ ge. ge. Ke Ke ɖanya ɖanya míana míana ɖo ɖo kplɔ kplɔ na na wɔna wɔna vevia vevia ŋkɔ ŋkɔ yi metɔ metɔ ne ne nye nye M-O-Z-A-T-O Mozato Mozato teƒe teƒe sia sia teƒe teƒe miele miele afi afi kpɔma. kpɔma. Mawu Mawu ƒe ƒe amenuveve amenuveve kple kple eƒe eƒe ametakpɔkpɔ ametakpɔkpɔ nenɔ nenɔ kpli kpli mi mi katã. katã. Bye Bye bye. bye. Eʋeviwo nado ʋegbeʋegba ne ganye ŋukpe na mi wɔ aƒe nye aƒe. Me ɖe metsɔ via si fia wo de gbe ɖe gbe ɖe o. Atikpo menɔ tɔ mezɔ lo nɔvie nye ateƒe ye. Dzani dzani tae koklo bɔbɔ hafi yi akpo me. Eʋevi di via netsɔ ʋe ŋkɔ nɛ. Nukɔ nye kɔmivi dɔmeve nu nye ŋkɔ ɖi fia menye ʋevi le te nu. He ewɔ nuku be nye kple ʋevi mi do go le gbedzi le asatia me do ʋegba wo be mi ŋuti. Míeva ɖo aƒe vɔ ne le avi dzi bena tɔgbui Tsali. O, efofo li. Ne nya be tɔgbui Tsali akplɔ mada nɔvia ʋevie wònye le gbedzi le asati woɖe ŋkɔ nɛ bena kɔnfɔnɔtsia. Míaƒe nukpɔlawo miawo zɔ va Eʋenyigba TV. Nu yi me me wozɔ dom na mi ɖoe nye Eʋenyigba TV Entertainment Show yi nye wɔna vevi aɖe yi ke gbɔna edzi va ge dzoɖa sia dzoɖa ne wònye be eƒo ɣetrɔ gadre yi ɖe ganyi. Ke enya mee le kuɖɔ ɖo ge na wɔna vevi ma ŋkɔ yi metɔ ne nye M-O-Z-A-T-O. Nu yiwo wɔna lɔlɔ ge ɖe eme nye modzakatsaɖinyawo, le yi míawɔ woayi ɖe ŋgɔa ye ŋue mí ŋku lé ge ɖo. Nenema kee wɔna bubuwo vovovo, kɔmediwo woawoe gbɔna edzi yi ge dzoɖa sia dzoɖa ne ƒo gadre yi ɖe ganyi. Akpe na mi, midzi ne mianɔ Eʋenyigba TV-a kpɔm.